إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Grander, eloz e remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala anvoy so lape, so mizerikord an abondans lor so Khalil, nou gid, nou model, nou uswatun hasana, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer boukou faver enorm lor nou, e li rapel nou boukou sa bann faver dan so Quran. E enn parmi bann faver enorm ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou, li rapel nou sa dan Soura An-Nahl, Soura 16, ayat nimero 80. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والله جعل لكم من بيوتكم سكنا." Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou lakaz vinn enn plas, enn lie de repo e trankilite. Pena dout, frer e ser an Islam, enn lakaz pou enn insan, se enn faver enorm de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou anvi konpran valer enn lakaz e so linportans, be nou dimann bann selwi ki zot pena lakaz, bann selwi ki pe res dan plin-ler, oubien bann selwi ki pe res dan bann latant tanporer, lete, liver, pa fer okenn diferans pou zot, tou roul parey. Demann zot, zot pou dir ou ki valer e linportans enn lakaz. Enn de bann pli gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou insan, ki li finn donn nou enn twa lao nou latet, pou kouver nou, pou protez nou kont bann intanperi an premie, kont bann intanperi, bann kalamite, et cetera, kont lapli, kont soley, kont siklonn, kont saler, kont freser, et cetera, et cetera. Pena dout, enn faver enorm de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me osi, frer e ser an Islam, enn dimoun, enn lakaz, pou enn dimoun ki ena iman, se pa zis enn proteksion kont bann intanperi. Me enn dimoun ki ena iman, enn lakaz, se osi enn proteksion kont bann fitna e kont shaytan. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn parmi so bann ahadith, li dir, "سلامة الرجل في الفتنة أن يلزم بيته." Sali, sekirite e bien-etre de enn dimoun fas a bann fitna. E pena dout, frer ser an Islam, zordi nou pe viv dan enn lepok kot fitna pe fer ravaz dan lasosiete. Fitna enn apre lot pe miltipliye, pe miltipliye, pe intansifie. E Shaytan e so bann azan, shayatinul insi wal jinn, bann azan de Shaytan parmi insan e parmi jinn, pe travay san relas, gramatin tanto, lanwit lezour, 24/7. Kouma pou atak nou? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Salamatur rajuli fil fitna." Sali, sekirite de enn dimoun fas a bann fitna ki pe fer ravaz dan lasosiete, an yalzima baytah, ki li protez li dan so lakaz, li res dan so lakaz e li protez li kont sa bann fitna. Bann savan dir, pa vedir ki sa dimoun li pa sorti andeor, pa vedir ki sa dimoun li pa pou sorti dan lasosiete, pa vedir ki sa dimoun li pou res 24/7 dan so lakaz. Pena dout, sakenn parmi nou, nou ena nou bann lokipasion, nou ena nou bann devwar, nou bann responsabilite. Alor, nou bizin sorti. Me selman, tan kapav enn dimoun pou li protez li avek fitna, li pa sorti pou nanye, li pa sorti kan pena okenn nesesite, e tan ki li kapav, kouma bann savan dir, li res dan so lakaz, li protez li kont bann fitna, e kan li ena pou li sorti osi, li pa sorti exsepte kan ena nesesite, e mem sa osi kan li sorti, li fer tou pou li evit bann fitna ki kapav tous li e so lafami. Me malerezman, zordi, frer ser an Islam, zordi, bliye fitna andeor dan lasosiete, bliye fitna ki pe fer ravaz andeor dan lasosiete, ki nou bizin pa al mingle nou avek, afin ki nou protez nou e nou prezerv nou dan nou lakaz. Zordi, malerezman, finn ariv enn nivo kot insan, li pran fitna la, li amenn dan so lakaz. Kot insan, li pran tou kalite fitna, li amenn dan so lakaz, e li expoz limem, li expoz so lafami, li expoz so madam, li expoz so zanfan a tou sa bann fitna, pran li depi andeor, depi dan lasosiete, li amenn li dan so lakaz avek bann fasilite modern ki nou ena zordi, portab, tablet, et cetera, internet, smartphone, rezo sosial, et cetera, et cetera. Lalis li bien long. Frer ser an Islam, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn bann hadith, donn nou enn lexanp. Kouma Shaytan, sa Shaytan ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yahduru ahadakum inda sha'nihi kullih." Ki Shaytan, li akonpagn enn dimoun dan tou seki li fer. "Inna ash-shaytana la yahduru ahadakum inda sha'nihi kullih, hatta yahdurahu inda ta'amihi." Shaytan, li akonpagn enn dimoun dan tou seki li fer, li pas a latak, ziska mem kan dimoun li pe manze, bwar, Shaytan, li pa kit li. Alor, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donn nou enn lexanp. "Idha dakhala ar-rajulu baytahu, fa dhakara Allah inda dukhulihi wa inda ta'amihi, qala ash-shaytan." Kan enn dimoun li rant dan so lakaz, samem lakaz ki enn sekirite, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li kom enn sekirite, kom enn plas, enn lie de trankilite e lape, sakina, soukoun. إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه. Kan enn dimoun li rant dan so lakaz e li mazinn Allah, li pans Allah, kan li pe rantre, e li pans Allah kan li pe manze. Alor, Shaytan li dir avek so bann kamarad, "لا مبيت لكم ولا طعام." Pena ni plas pou zot reste isi dan sa lakaz, e pena ni manze pou zot manze, pena nanye pou zot isi. An dot mo, li pe dir so bann kamarad, "Defalke, nou ale defi la. Pena plas pou nou reste isi, pena manze bwar, pena nanye pou nou la." Vedir nou protez nou lakaz kont Shaytan. Nou protez nou lakaz kont lasours de tou bann fitna, Shaytan. وإذا دخل, par kont, si li rant dan so lakaz, ولم يذكر الله عند دخوله, e li pa pans Allah kan li pe rant dan so lakaz, vedir li pa dir bismillah avan li rant dan so lakaz, قال الشيطان, Shaytan li dir ek so bann kamarad, "أدركتم المبيت." Zot gagn plas pou reste. Wi, zot gagn plas pou reste. وإذا لم يذكر الله عند طعامه, e kan li manze, li pa mazinn Allah, li pa dir bismillah avan li manze, قال الشيطان, Shaytan li dir so bann kamarad, "أدركتم المبيت والطعام." Zot gagn konplet. Manze, bwar, lozman, zot gagn tou konplet. Frer e ser an Islam, zordi malerezman, zordi malerezman, pa zis ki nou pa protez nou lakaz kont Shaytan, e kan nou pe dir nou pa protez nou lakaz kont Shaytan, nou pe koz dan so globalite, e pena dout dan tou kiksoz ena eksepsion. Me nou pa pe koz eksepsion, nou pe koz dan laglobalite. Zordi, malerezman, pa zis nou pa protez nou lakaz kont Shaytan, anmemtan ki nou ouver laport an gran pou ki Shaytan li rantre, anmemtan nou anpes Malaikatur Rahma, nou anpes bann solda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn donn zot responsabilite pou protez bann ki ena iman, bann anz ki amenn barakat e amenn rahma e amenn mizerikord, nou met no entry pou zot dan nou lakaz e nou anpes zot rantre. No entry pou angels. Posib sa? Enn anz, kan li pe vini, li pe vinn rant dan nou lakaz pou amenn rahma, pou amenn barakat. Li trouv no entry for angels. ممنوع الدخول للملائكة. Bann anz pa gagn drwa rantre dan sa lakaz. Posib sa? Wi, posib sa, frer e ser. Posib sa, frer e ser ki ena iman. Enn evennman ki finn traverse dan lavi di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Aisha anha, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena randevou avek Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam finn promet li ki tel ler li pou vinn zwenn li dan so lakaz. Kan finn ariv sa ler, sa moman pou Jibril alayhi salam vini, Jibril alayhi salam finn rat avion. Li pa'nn resi vini, li an retar. Loto inn anpann lor sime. Li pa'nn kapav vini. Non, Jibril alayhi salam pa bizin loto li. Pa bizin avion li. Li pa bizin nanye li. Li pa bizin tousala li. Ki'nn arive, kifer li pa'nn vini? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe gagn traka. Ki'nn arive, kifer Allah ankoler avek mwa? Kifer Allah so mesaze, Jibril alayhi salam, pa finn vini? Finalman, kan li sorti andeor so lakaz, li zwenn Jibril alayhi salam andeor. Kot twa, Jibril? To vremem atann twa, to pa'nn vini, mo'nn atann twa. Wi, mo'nn vini. Mo pa'nn kapav rantre. Mo'nn vini, mo pa'nn kapav rantre, ti ena no entry. منعني الدخول الكلب الذي كان في بيتك. Sa lisien ki ti dan to lakaz, sa moman la, sa ler la, finn anpes mwa, finn defann mwa pou mo rant dan to lakaz. Repons de Jibril alayhi salam. منعني, finn anpes mwa, finn defann mwa pou mo rant dan to lakaz. إنا لا ندخل بيتا فيه كلب ولا صورة. E dan lot version, ولا تماثيل. Kar sertennman nou bann anz, nou bann malaika, bann anz ki amenn barakat, ki amenn rahma, nou pa gagn drwa rantre dan enn lakaz kot ena lisien, kot ena foto de bann kiksoz anime, vedir bann kiksoz ki ena lavi, ki ena rouh, insan, zanimo, et cetera, tou bann ki ena lavi, ki ena rouh, zot foto, oubien bann tamathil, bann skilptir. Nou pa rantre, nou pa gagn drwa rantre. No entry pou nou. Ena dimoun krwar ki nou, nou pli siperyer ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Astaghfirullah. La hawla wa la quwwata illa billah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so lakaz, li pa finn rantre, Jibril alayhi salam. Me selman nou, non, nou, nou bann spesial nou. Pou nou, Jibril alayhi salam e bann anz ki amenn rahma, pou fer eksepsion, zot pou rantre zot. Dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so lakaz, li pa rantre. Nou, non, nou, nou bann spesial nou, zot pou rantre zot. Zordi la, konbien dimoun so lakaz? Konbien mizilman so lakaz? Ou trouv foto souvenir, granparan, oubien foto maryaz, foto laniverser, inn kadre, gro forma, inn anpann dan miray, oubien finn met dan arzantie, dekorasion, oubien bann ti stati, bann ti kolonn, bann ti misie, madam, ti kado, mo ti gagn kado kan mo ti marye. Mo kamarad, mo bon kamarad ti donn mwa sa kado. Mo bon kamarad ti donn mwa sa kado kan mo ti marye. Koumsa, mo met expoze dan mo arzantie, mo met no entry, pou ki anz pa kapav rant dan mo lakaz. Kan anz pa kapav rant dan mo lakaz, kisannla ki pou rantre? Kan anz ki amenn barakat e amenn rahmat dan mo lakaz pa gagn drwa rantre, pa pou kapav rantre, parski mo met no entry pou li, me kisannla ki pou rantre? Exsepte Iblis e so bann solda, bann shaytan. Zordi ou trouv dan rido, dan dra, tou kalite foto, pwason, zwazo, et cetera, et cetera, sa mem dimoun. Bann skilptir dan lili, dan bann meb, et cetera. Ziska mem ena mizilman de nos jours, linn ariv sa nivo la. Lor so get, li ena bann ti zanimo. Parski telman li kontan imite. Telman li kontan imit rey kom, ziska sa nivo la inn arive zordi. Ena mizilman lor so get, li ena bann ti zanimo de kote, pe protez li la. Sa pe protez li la. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki sak enn insan, sak enn insan ena avek li enn qarin. Enn qarin vedir enn konpagnon inseparab ki res avek li 24/7. Sakenn parmi nou ena sa, enn qarin parmi bann malaika ek enn qarin parmi bann shaytan ki res avek nou 24/7. Enn la, li touletan insit nou pou fer lebien, Ek lot la, la, li toultan insit nou pou fer lemal. Answit, nou, nou swazir lakel nou anvi nou fer. Zordi, ena bann paran, zot trouv zot zanfan plis ki Rambo. Kolos. Sa karin, Shaitan ki ena avek so zanfan la, tro feb pou li sa. Tro feb. Bizin donn li ankor enn tipe bann karin, bann diab rouz, oubien, se pa li ble oubien li ver, ninport ki kouler li ete, pa fer okenn diferans. Ou trouv lor so t-shirt, ou trouv lor so kasket, ou trouv lor so underwear, ou trouv lor so sak, ou trouv dan tou so kiksoz. Ena so bann ti demon rouz. Ena so bann ti diab rouz. Oubien zonn, oubien ver, oubien nwar, oubien ninport ki kouler li ete. Parski so zanfan tro kolos. Sa enn ti karin ki Allah finn mete avek li la, tro feb pou li sa. Bizin donn ankor enn tipe. Apre nou dir, nou zanfan pena trankilite, nou zanfan gagn tel problem, nou zanfan gagn tel problem, pena soukoun dan nou lakaz, pena trankilite dan nou lakaz, Shaitan pe donn bal dan nou lakaz, et cetera, et cetera. Alor ki noumem, avek nou prop lame, olie ki nou prezerv nou lakaz kont fitna, e nou fer sa lakaz la vinn enn plas de sekirite pou nou kont fitna, nou pran tou bann fitna la avek nou prop lame, nou amenn dan lakaz la. Apre nou dir, pena trankilite dan lakaz. Pena trankilite dan lakaz. Frer, ser an Islam, Ali radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu, li dir ki parmi bann lord ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti donn li, ألا ترى صورة إلا طمستها. Ki to pa trouv okenn foto de enn kiksoz anime devan twa, exsepte ki to eliminn li. E kouma pou eliminn li? Kouma Rasoulullah sallam ti donn lord, kan Jibril alayhi salam pa ti rant dan so lakaz, e ti ena enn foto dan so lakaz, li ti donn lord pou anlev so latet. Fer li paret koumadir enn tronk, enn pie. Fer li paret koumadir enn tronk, enn pie. E koumsa mem, parmi bann kiksoz ankor ki anpes farishta ki amenn barakat e rahma dan lakaz, bann savan dir, parmi bann kiksoz ankor, apart lisien, foto, skiltir e bann kiksoz anime, bann lakrwa e bann laklos. Bann lakrwa e bann laklos. Rasoulullah sallam dir, bann anz, bann malaika, zot pa akonpagn enn karavann ki ena laklos avek li. Zordi, malerezman, ena bann zanfan, dan zot linz, ena laklos. Kan zot marse, laklos sone avek zot. Dan zot soulie oubien, et cetera, et cetera. E Shaitan la, li pe travay, li, so bann azan pe travay zot. Malerezman, bann la finn aprann nou din plis ki nou. Malerezman. Alor, bann la kone zot kouma pou elwagn farishta ki amenn rahmat, ki amenn barakat avek nou, nou lakaz, e kouma pou fer Shaitan vinn fer bal dan nou lakaz. Aisha radiyallahu anha dir, أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يترك شيئا فيه تصاليب إلا نقضه. Ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe kit nanye dan ki ena enn lakrwa ladan, dan so lakaz, exsepte ki li ti pe eliminn li. Exsepte ki li ti pe eliminn li. devan Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Li protez nou lakaz. Li protez nou lafami, nou madam, nou zanfan, nou bann fitir zenerasion. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez, li donn nou tawfik pou ki nou protez nou lakaz kont bann kiksoz ki pou invit shaytan dan nou lakaz e pou anpes bann anz ki amenn barakat e rahmat pou vinn dan nou lakaz. بارك الله لنا ولكم في الآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Frer, ser an Islam, pena dout ki sa bann kelke item ki nou finn site, ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou ki sa li anpes shaytan, li anpes farishta pou rant dan nou lakaz, pou koste avek nou. E pena dout, se lopoze, se ki shaytan ki pou koste avek nou. Me an zeneral, me an zeneral, sak dezobeisans ki enn dimoun li komet, sak haram ki enn dimoun li pratike, se enn kiksoz ki elwagn farishta avek li, e se enn kiksoz ki atir shaytan ver li. Ziska finalman, ki telman enn dimoun li pratik haram, li pratik haram, farishta elwagne avek li, Allah subhanahu wa ta'ala tourn so vizaz avek li, e finalman, shaytan koste avek li, ziska ki finalman, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله." Finalman, shaytan gagn le desi lor sa dimoun. Shaytan akapar li, shaytan gagn le desi lor li. E finalman, li fer li oubliye Allah subhanahu wa ta'ala. Frer, ser an Islam, kan enn sahaba demann enn konsey avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله." Les to lalang touletan tranpe dan le rapel d'Allah, dan zikrullah. Pans Allah touletan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan so sunna, li finn ansegn nou plizier bann azkar ki nou sipoze lir regilierman avan nou fer bann diferan aksion. Kouma nou site, avan nou rant dan nou lakaz, avan nou manze, avan nou rant dan twalet, avan nou sorti dan nou lakaz, kan nou rant dan masjid, kan nou sorti, et cetera, kan nou met nou linz, et cetera. Avan nou al dormi, kan nou leve lematin, bann azkar di matin e di swar, tousala se bann mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou pou ki nou gagn proteksion Allah subhanahu wa ta'ala e nou et prezerve kont shaytan e so bann fitna. E boukou sa bann azkar, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki kan nou fer sa, Allah li anvway bann farishta, bann anz pou gardien nou e pou protez nou. Kom lexanp, kan nou lir Ayatul Kursi avan nou al dormi, Allah li anvway enn anz pou gardien nou lanwit konplet ziska lematin, e okenn shaytan pa pou kapav koste avek nou. Boukou bann lexanp, bann frer, bann ser, kan nou dir, "Me mo lir, mo lir, toulezour mo lir. Ah, sak lanwit mo lir avan mo dormi. Selman mo fer kosmar, mo fer lot, mo gagn tel problem, mo gagn sa, mo gagn lot." Me li pe dir li, li pe atann ki Allah pe anvway farishta kot li pou gardien li. Selman farishta la kan vini, li trouv no entry. Farishta la kan vini, li trouv mamnou ad-dukhul lil malaika. Anz pa gagn drwa rantre dan sa lakaz la. Me kouma li pou rantre? Kouma li pou protez li? Kouma li pou protez li? Me Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou ki nou servi sa bann zarm ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met a nou dispozision, an form de bann azkar, de bann dua e bann adab, ki nou sipoze met an pratik dan nou lakaz, e nou inkilke sa dan nou lafami, nou madam, nou zanfan, afin ki nou realiz sa lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou: "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." O zot bann selwi ki ena iman, protez zotmem e zot lafami kont dife Jahannam. Wa aqimis salah.